ЦхьалгӀа бӀешо адаман дахар, кхетам а хуьйцуш деана хало. Вайн дагахь доцуш долчу хӀуманех зулам а хуьлуш, тӀе юьхьӀаьржо а йоуьйтуш, чаккхе а йоьш, агӀонаш денна бӀаьрг дуьхьал хӀуьттуш ю. Амма гуттар лазаме дерг ду чуьрчу доьзалхочух сингаттам балар. ХӀокху заманан зулам ду ала мегар догӀуш ду лело ца хуучун карахь йолу телефонаш, царна тӀера гаджеташ а. Хааме верг сема ву бохуш, дайша-наноша рогӀера дагадаийтар а деш, хаттаре девлира тхо Веданан кӀоштара болчу бахархойх. ХӀун кхерам бахьар бу кегийрхоша денна лелош йолчу телефонашкахула? Стенна тӀехь само ян еза вай? Иштта дӀадодахь маттах, гӀиллакхех, оьздангаллех хӀун хир техьа бохуш, хеттаршца даьржинера тхо. Шелахь центрехь лаьтташ дара тхо. Юха хӀокху Сиржа-Эвла хьалавогӀуш агӀор. МаьркӀажа ламаз хан хилале хан ю, тӀаккха оцу столовой хьалха гулделла шортта адам дара. Цхьа воккха стаг ву, хабар дуьйцуш, юха тхо тӀедахана ладоьгӀча оха. Оцо бах: «ХӀара хан ша ма-ярра хьаюьйцуш вара и. Валлахь, бакъ ма ду хьуна. Цо кегий нах яьшканаш чу хьоьжуш хир бу алара, бахара цо. Олхазарш чу мотт хьаькхна хьекъал чуьра дӀадаьхьча санна, уллехь тӀехволуш волу стеган тидам боцуш хир бу и баха. Суна тӀаккха и компьютерш юкъа яьллачу хенахь, тӀаккха вай долчу компьютерш йолчу хенахь, делахь компьютер хир ю хьуна аьлла хийти суна. Юха телефонаш юкъа евлча, делахь хӀара хилла-кх цо дийцинарг. Ярташ яьссалур ю, элира цо, къух даьлла лаьттар ю ярташ, юккъе дӀавоьдуш стаг ца гуш. Кегий нахана дӀадуьйцуш хӀума а дац, дийцича а хьалоцуш дац цара. Тохара тхо ишколехь долчу хенахь урокехь, совет Ӏедал долу хан ю, воккханиг вогӀучу хенахь хьалагӀатта веза, цуьнан некъ хадо ца беза. Ӏуьйре елахь, Ӏуьйре дика хила ала деза, делкъе елахь, де дика хила ала деза, суьйре елахь, суьйре дика хила ала деза, буьйса елахь, буьйса дика хила ала деза, бохуш тхуна хьехам бора оцу Ӏусмана, оцу Туршев Ӏусмана. Ишколехь беш бара хьуна. Таханлерчу дийнахь и суна схьамоттарехь аьлла хета-кх, оцу чохь доьзалхочуьнга и олуш стаг а ву моьттуш вац со. ХӀунда аьлча телефон ю-кх, церан шаерриге телефон ю-кх. Оцу телефон чохь дерриг бакъ а хета царна. ТӀаккха динца дерг оцу чохь дерг бакъ хета царна. ТӀаккха халкъана юкъахь дерг оцу чохь дерг бакъ хета царна. Лелаш долу хӀума. Баккхийчара цхьана заманчохь дийцина хӀуманаш, туьйранаш хетта Ӏийна долчу вайна денна бекхалуш го. 20 шо хьалха аьттехьа а дацара вовшийн ган а гуш, малхбалехь Ӏаш долчу адамца къамел далур ду бохург кхетта. Чу Ӏашшехь дуьненна еа а маьӀӀехь хуьлуш болчу хиламашна декъехь хилла вай. Интернетан пайда, иштта зен-зулам ма-дарра хӀинца а кхетийна дац, къаьсттина нохчийн юкъараллехь. Мотт эладитан тӀегӀанехь лацаделла пардо кхин догӀа ца туьгуш, чӀагӀлуш лаьтта, бакъ-харц кхетадан хан ца луш кегийнаш боха а беш. Цо вайн боккха эшам бахь, ден-ненан куьйга Ӏунналла а дохадеш. ХӀокху тӀехь ца далуш хӀума хилла а ца хилла. ХӀара доккха зулам ду, доккха беркат а ду. Ткъа тахана дуьйна хӀокхуьнца вай, хӀинца тхо а ду кегий а хилла. Кегий долчу хенахь тхан телефонаш а ца хилла, цхьа хӀума а ца хилла. Ткъа иштта чекхдевлла ду тхо, тахана дуьйна хӀинца хӀара телефонаш евлла, хӀинца телефонаш тӀехь, вайн керташкахь ю уьш берашкахь. ТӀаккха тахана дуьйна оцу сан даимна оцу берашка а цаьрга а дӀабохуш дерг хӀун ду? Шайна ца гӀург ма леладелаш, ца оьшург ма делаш, ма хьежалаш эрна. Оцу тӀехь уггар коьрта дерг хӀун ду? Хьатоьхна хьал де хаар, дӀатоха хьайна хьашт хилчи. ХӀинца тахана дуьйна Украина генна меттиг ю-кх, цига доьзалца къамел а дало. Олу Россия гена къамел ю, кхечу пачхьалкхе миччара хьайн къамел а дало. Ахь дича беркат ду хьуна, ахь дахь зулам ду. Тахана оцу тӀехь дуьйна, интернет чу а хьуьйсуш дуьйна, тахана дуьйна коьртаниг хӀун ду, хьайн Нохчийчохь уггар хьалха дӀадолор ду вай, чӀочара дуьйна дӀа ламаз де олуш ду. Ишколехь ламаз де баха, тохара тхуна ца хилла и ламаз де олуш. Ткъа хьо дӀавахханчу меттехь, массанхьа хьоьга ламаз де баха, марха а кхаба баха, хьайн Ӏамал е боху, хьайн устазаш, эвлаяаш къобал бе а боху. Дела а, Делан элча а, вайн устазаш, эвлаяаш хаза къобал беш лела боху. Тахана тӀедеана дац хӀара бусалба дин. Хьалхе дуьйна хьабаьхкина бу. Эвлаяаш а баьхкина, уьш а баьхкина, тӀаккха оцу телефонаш тӀехь цара баха а бахана, хӀара вуй, ваций бохуш, хьол цхьаьна дезаш, муьнехь дезаш, суна-м церан цӀераш ца хаьа, ма-дарра бакъдерг дийцалахь, цаьрга цуьнга боцчу безаман. Ткъа тахана эмарш а ца лелош, хаза дуьйна хьай. ТӀаккха оцунна тӀе а бирзина, оцу телефонашка ла а ца доьгӀуш, ас сайга аьлларг хилча, хьа эс дӀатохар, хьайга хьатоьхча хьаэцар бен хӀума доцуш, оцуьнга ладегӀийтур дацара кегийрхошка. Юханехьа ден дала гӀерташ долчу вайна оцу телефонаша а, цу тӀехь Ӏаш болчу кегийчара а бахьа сингаттам болчунна тӀе а оьшуш бацара. Чуьра ара ца ваьлчхьана бохуш хилла сагаттар хӀинца чохь Ӏашшехь юьхьӀаьржо еана го. ДӀакхаьчний, ца кхаьчний бохучун дуьхьа карлуш йолчу телефонаша кхардам боуьйту. Цкъа а вай къоман юкъахь ца хилла йолу ирчонаш кхидолчу къомана а, вай ваьшна а гӀайгӀа а яхьаш, цхьана хенахь нохчо ву аьлча, хӀорш йоуьйтуш хилла долчух тӀехбеттам хуьлуш лаьтта. Делахь и телефонаш юкъа йовзучхьана, гуттара а массо а меттехь дуьйцуш, хьехош а ю уьш, уьш ларъеш, берашка хьожуш хӀума а деш, церан дола а деш, царна проверка а еш, хӀара де, важа де аьлла, гуттара а хӀора совещанехь, массо а меттехь, дӀасаваханчохь, вовшахкхетчохь, гуламехь, тархьехь, рузбанехь, массо а меттехь хьехош ю уьш, массо а дас. ТӀаккха и гуттара ларъян езаш яра и телефонаш. Уьш ца ларйичи, и бераш цуьнах юьртана а, махкана а, дена а, нанна а, массарна а зулам далла. Ша хӀун леладо ца хууш, галволуш лелаш верг а хилла оцу тӀехь, хаа хууш лелаш верг а хилла, цуьнах вайна доккха зулам далла, и телефонаш ларъян езаш, дола дан дезаш ю-кх уьш. Церан дола ца дича, вайна а, массарна а цуьнах бала а, зулам хилла, тӀаккха цхьана дена хилла ца Ӏа иза, махкана а зулам хилла. ТӀаккха и ма де, хӀара ма де бохуш долу хӀума, хӀинца кегийчарна баш, дош ца хета, тӀаккха я аьлла а ца до, но и цунна делахь а, катоьхна хьожуш, лардеш, само еш хӀума дан деза, ца дича, хуьлуш дерш, лелаш дерг вайна гуш ду. ТӀаккха Дала массо а вонаш балхах лардойла, и дика хӀума яц-кх иза. Луъ-лууш дуьйцуш, луъ-лууш леладеш, вай къам хиллехь, ша къам дан а долуш, амма къомах къам деш йолу синмехаллаш дӀайуьйла дисна хир дара. Воккхачо аьллачунна тӀехь чаккхе а йоьжуш, шен нахаца дагаваьллий бен хӀума а ца долош, Дела реза хин верг бен дан а ца хьожуш схьабаьхкина болчу цара йийриг гӀовгӀа хеташ хилчий, дохар гена дац. Телефон, бакъдерг дийцичи, вайна ма-хаъара, муьлххачу хӀуманна чӀогӀа дика хӀума ю. ТӀаккха дуьне маьӀӀе дӀатоха а, хьалдаха а, хьайна дика-вонна а, мохь-орца ала а, муьлххачу хӀуманна телефон дика хӀума ю, къамел доцуш чӀогӀа дика хӀума ю. Делахь а, ахь харц агӀор ерзийчи, вайн хуучара вайна хьехам ма-барра, вайга хьакхайкхош ма-хиллара, хӀокхул а зуламе хӀума а яц. ТӀаккха къаьсттина кегийчу нахана цхьацца агӀор, оцу чохь долчу гӀуллакхана ца уьш алсам хуьлу, церан тӀекхиар хӀума а хьекъал жима хиларе терра, хьекъал-м дацара галваьлла гӀерташ волчу стеган, цхьана агӀор хьекъал дац. ТӀаккха вай хӀун ала гӀерта хьуна аьлчи, къаьсттина вай къоман и кегий нах хӀинца тӀаьхьара цхьацца хӀуманаш диц и сеташ, цхьацца йиц-кх уьш. ХӀара хьадогӀуш долу зуламаш, валлахӀи, чӀогӀа дега Ӏеткъам бу иза, вайна зулам ду и хаза нехан санна и кегий нах галбовлий оцу чохь. Хьажал, муха тӀаьхьахӀуттур ву оцу чохь хьан гуш воцуш волу стаг, я мила ву, я бийца бух боцуш волу стаг дийцинчу хӀуманна тӀаьхьа а хӀоьттина, муха лелар ву, цул шен цӀахь Ӏелам стаг веза, Ӏелам нах бу вай, кхин веза, кхин а бу вай, шен чохь ладогӀа деза. И гӀоле хир ю. Мелла а гӀоле хир ю, хӀунда аьлча вайна цхьаъ дӀавалар, цул боккха эшам бац вай хӀинца а, хӀинцца бен хала чу сада доьлла а дац. Тахана вайна ма-гарра, вай хьал вон дац. Хуучунна вон хьал дац. Маьрша вуьтуш хилча, цул доккха хӀума хӀун ду? Аренгахь леллачунна хуур ду, аренгахь лелачу хенахь муха мел чӀогӀа берта хилар вовшийн нохчо вайча, нохчочун дан гӀуллакх хилча мел чӀогӀа токх хилар. ТӀаккха и дац кегийчу нахехь, кегийчу нахана я тӀом а ца байна, уьш вай одеялаш юкъахь бовдийна лелийна нах бу уьш, тӀом боьдучу хенахь. Царна ца хаьа и муха хилла а ца хаьа, бакъ мила ву а ца хаьа, харц мила ву а ца хаьа. Тахана болх а болхе, тӀамаца а, вайн бартаца а вай эшадала дац тахана кхечу агӀор. ТӀехь болх бу вайна дӀабоьлхуш. Кегий нах галбаьхча, вай галдевлла ду. Вай доьхна ду. Вай дан а дац, кхане а яц вай. Доьзал кхолбалар, доьзал бохар и телефонаш бахьана долуш хаало тӀаьхьарчу хенахь. Шен чоь, шен доьзал, ша юург мел дийриг дуьненна дӀа а оьхуш, Ӏа лаьа малхбален гӀиллакхашца марзбелла. Дай цӀарах лела лаьа, амма цу дайша лелийнарш тӀе ца лоцу, кхидолчу къаьмнийн гӀиллакхаш атталлина схьаоьцуш. Хийла да цецвоккху эхь дайначу тобано, шаьш блогерш бу бохуш, вайн къоман гурашкахь доцу хӀуманаш чу а туьйсуш. ТӀаккха царах тарбала лууш кегийрхоша кхин а доьхнарг леладо. И ӀалгӀоша сацалуш юкъаралла хьерайоьрзу. Оцу дас-нанас дуьйцучуьнга ладугӀуш хилчи, оцу телефонаш чу уьш хьуьйжур бацара. ХӀунда аьлча оцу чохь дерг бакъ хета-кх царна. ХӀунда хета ца хаьа суна. Оцу шайтӀано кийра диллина хир ду-кх царна, даг чу диллина шайтӀано. ТӀаккха дас-нанас дуьйцург хьалоцуш дан а дац. Оцо ма-аллара, хьаьшна дӀадахана ду-кх кегийчу нехан, оцу ойла оцу чу яхана ю-кх. Цундела церан кхечу хӀуманца бала бац, самукъа дац. Тахана го хьуна, хьан кегий нах хьала а баьхкина, хӀокху хьаланехьа йолчу ярташкахь Ӏар цхьа а реза вац. ХӀунда вац, хӀокху болх бан беза, къахьега деза. Царна вахьа а хевшина, шайн телефон чу а хевшина, иштта Ӏа атта ма ду. ТӀаккха хӀинца го хьуна таханлерчу дийнахь дас-нанас шен доьзалхо болх бан Ӏамо веза-кх и. Жима волуш дина Ӏамо веза. ТӀаккха оцу балхана тӀехь и тӀе ца воьрзу, оцу телефон чу тӀе воьрзу, балхана тӀе ца вагӀа. ХӀунда аьлча оцун ойланехь дац, и болх ца бича шена хӀумма а хир доций ца хаьа цунна. А телефон чохь иштта гӀазкхашна дина, одним днём живут они. Шайн телефон кегош Ӏаш бу, ойла дӀаяьхьна-кх церан. ТӀаккха тахана жимачохь дуьйна дӀа ойла цуьнан дахар тӀе йирзина яцахь, цуьнан хӀун адам хир ду? ТӀаккха цундела уьш дӀо дӀабоьлхий ирх охкало цхьамма цхьа хӀума аьллинехьарний. Вон мел дерг до цара оцу телефон чуьра хьа а эций. ТӀаккха Ӏа а баха а ойла йолуш ца хуьлу-кх и нах. Оцу телефонаш чӀогӀа Ӏехийна-кх. Къаьстина дукха адам дукха и телефон бахьана долуш къаьстина, вовшах къаьстина. ХӀунда аьлча оцу чохь вон дерг бен цхьа а диканиг дуьйцуш доцу дела. Иштта хьал ду. Цундела хаза шайн къа а хьоьгуш, Ӏуьйранна шайн тахана ахь мангал хьокхуш бу аьлчи, баш реза ца хуьлу хьуна нах. Ӏуьйранна хьайн мангал а воьдуш, суьйранна хьайн цӀа а вогӀуш, чохь чоь юьззина доьзал болуш болуш, вай доьзалш, вай кхаба а кхобуш, вай дай-наной ма Ӏийна иштта ярташкахь. Тахана ша верг гӀала гӀерташ ву, гӀалахь хӀун ду, гӀалахь хӀума ма дац. ГӀалахь асфальташ ду, хаза меттигаш ю. Хьайн са даӀа гӀо? Волавала гӀо хьайн экскурси цига. Хьайн цӀахь, юьртахь, хьайн болх беш, хьайн беш лелахь, беш лелахь, хьайн мангал хьакха, бежан даьхни леладахь, леладе. ГӀазкхашна дайна, лёгкой жизнью хотят жить щас молодёжь. ХӀета атта деза-кх, хӀинца кегийчу нахана атта деза-кх. Наношна кхин цхьа дукъ тӀекхийти, берийн телефонаш ларъяр. Аьлларг аьлла а долуш хилла зама гӀенах бен, ган ца язъелла боху цара. Хаттар кхолла-кх, нанош шаьш блогерш хилча, берашна хӀун мехаллаш хьоьхуш кхиош ю и тӀаьхье? Телефонан статусашкахь ерриге а чоь дӀаоьхуш йолчу ненан къайлен доза стенгахь дӀадолалуш ду? Верас векал аманат бохуш, денбеш хьехамаш бекъ цу статусе хӀоттам бен беш ца хаало. Сайн ма-хуьллу йолуш ю со, чохь шина берехь телефон ю. Оцу телефонаша вай къоман хазнех санна деш дерг зе ду, муха зе ду аьлчи, барамал сов яьхна лело ца езачу агӀор ахь уьш лелайча. Хазнех санна, дика болх бу цаьрца хьайн гӀуллакхана дӀатоха а, хьатоха а, цул сов яьккхина ахь уьш лелайчи, хазнех санна зе хуьлу-кх церах. ХӀинца дуьххьара суна хӀун ала луур дара, хӀора доьзалехь долчу дега а, ненега а шайн берашна мелла а Ӏуналла дар, уьш муьлхачу сайташка хьовсуш бу, цара лайкаш мича йохку, хӀун ду, тидаме хила Ӏуналлехь ца хилахь, вай тӀекхуьуш долу чкъор вай кхане а хазнех санна ирча хир ю-кх. ютуб чу кхечанхьа. Берийн барам буй хьан, бахдаьллачул тӀаьхьа хьан ца оьцуш? Барам бу, цхьа кӀеззиг хан бен ас цаьргахь уьш йита а ца юьту, хьайогӀуш, со цӀахь йолчу заман чохь даим царна Ӏуналла деш Ӏаш ю-кх со. Къахьега деза-кх, оцу берийн хьекъал, кхетам ма баций, тахана уьш кхеташ бац, воккхачо царна Ӏуналла деш ца хилахь, хьал ледара ду-кх вай. Цхьанара аьтто болуш ю, цхьанара зулам ду. Совнал долчу хӀуманаш чу хьо ца хьежча, зулам дац, хӀумма а дац. И совнал дерш Ӏад дитича, суна-м хӀара сайн керахь йоллушехь, хӀара сайн галъяьллина кхоьруш хуьлу со, царна пӀелг таӀа а белла, хӀара цхьа кхечарна галъяьлла, цхьа хиларна кхоьруш хала воллу со-м, ткъа и бераш а цара а чӀогӀа лелайо-кх иштта пӀелгаш хьоькхуш уьш. Суна сан дехар дара-кх массо а кегийрхошка таханлерчу дийнахь хаза шайн дас-нанас бохург, учительша бохург, хьуьжарехь бохург, тӀаккха хӀора маьждигехь бохург, хӀора юьртахь старейшинаш болуш, массо а воккха стага а, жима стага а, цаьрга цхьаьллиг цхьаьнгга а вониг эр дац. Шайна хаа лиъча, шен чохь вацахь, лулахь воккха стаг воцуш да вац. Эс лула чу эккхина, хьенех, хӀара иштта ма ду, хӀара бакъ дуй, хӀара иштта дуй аьлла, хаттахьара оцу кегийрхоша. ТӀаккха уьш нийса новкъа тӀехӀиттор бара. ТӀаккха сан и дехар дара цаьрга. ДӀаяхана хан хӀинца санна а доцуш, Ӏуьйре ловза арадаьлла бераш сарахь бен чу а ца догӀуш, я долу меттиг, я цо лелориг хаа телепо а, зӀе а йоцуш Ӏийна долу да-нана а юьхь-кӀайча а долуш, шайн доьзална дан дола а долуш, сарралц балхахь, кхарш тӀехь, колхозийн белхаш тӀехь бохкуш дӀайоьдура хан. Я хӀокху заманчохь сеттабен доьзал аьттехьа а ма дацара, хӀоранна а хаьара шена тӀедиллина декхар. Ден а, ненан а ларам чӀогӀа бара. Ма де аьлларг ца дора, де аьлларг дора. Шех тешийнарг чекхдоккхура мел жимачо а. Киншканаш йоьшура, хаарийн лакхене кхийда лаьара, муьлхха а къинхьегаман агӀо схьа а лаьцна, балха ваха сатийсам бара. ХӀинца санна блогерш, ютуберш, малончаш боцуш. ЦӀийнан дукъ дӀакхехьа а цхьаьна хаарх. Эзар дика хилла-кх го баьккхина и телефонаш йоцуш. Амма цхьа бакъ ду, машен хахка хиъча дика ду, ца хиъчи зулам ду. И санна, телефон лело хиъча дика ду, ца хиъчи вон ду. Делан, и хӀинцалерниг хьалхалерчун юкъахь боккха хийцам бу-кх. Тахана сайн дас, хӀинца а сайн дас ойла юкъе ма ву аьлча, ойла юкъе ца воьду. Валлай, ца воьду. Цо суьйранна, аса жимма самукъадаккха цхьанхьа чу гӀур вара аьлча, дӀавалахь, цӀахь Ӏехьа аьлча, хӀинца а цо аьлча ца воьду со. Валлахь, ца Ӏа кегийнаш-м. Хьалха иштта дара-кх иза. Иштта Ӏамийна а бара. Дас-нанас ала дезаш а дацара. Хьо ладугӀуш лахь, хьуна вегар делахь, дацахь хууш хилар, хӀинца ахь бохуш лаьтташехь шайниг доккху кегийчара. Дуьйцуш ду, бохуш ду, олуш ду, хӀетте а хьалха и ала а хьоьга дийца а баха ларош а бацара и дай-наной. Эса колхозашкахь, совхозашкахь и белхаш беш дӀахьедде, бевдде лелаш бара, хӀетте цхьа а хӀума дан а ца вахьара-кх хьо, вониг дан а ца вахьара-кх хьо. ЦӀа а веш, дӀадуьйцур ду аьлча кхин хӀума а дац. Тхан даьннанас цӀа а веш, шун дега дӀадер ду шуна алира, кхин хӀума а дан а дацара-кх. Я тухуш яцара, я етташ яцара, хӀетте цхьа хӀума дан ца дахьара-кх. ТӀаккха хӀинца бераш шайн дега а ца хотту, нене а ца хотту, шайн лууш дӀа а боьлху, схьа а баху, цаьрга хьожуш хила везаш ву, цаьрга ца хьаьжча, цара деш дерг гуш ду-кх вайна. ТӀаккха беро хӀун до а хьажа веза, ладогӀа а деза, бакъдерг дийцича, ладугӀуш волуш, само еш волуш, нехь ледарлонаш яьлла, ден-ненан лууш хӀуманаш доцуш дукха хуьлу. ТӀаккха доьзал ша зама ю хӀара иштта хала еана. Доьзалера гуттар а сингаттам латтош зама ю хӀара хӀинца. Бераш тӀехь де Ӏуналла, денна цаьрца бен болх дукха аччий бер бу, нагахь санна и бер аганара доьшучхьана шен къоман хаза хилла долчу гӀиллакхийн гурашкахь, динан баххашна тӀехь хилахь. Ӏелим наха ма-аллара, Делах кхера вай ваьш доьзалш Ӏамийчхьана, Дала гӀо дийр ду, кор доцчохь неӀ йоккхуш. Вовшийн ла а дугӀуш, баккхийчаьрга дика агӀо, хьекъал долчу стагана муьлххачу хӀуманна гуш ю. Дика агӀонна ладогӀа дезара соьга хаьттича. Валлахи, вай чӀогӀа галдевлла доьлхуш ду кегий нах. Шеко йоцуш галбевлла боьлхуш бу. Дала нисдойла-кх вай. Хьажал, тохара школехь кхин дуьйцур дац, эвлукъахь хӀума-м дала а ца далийтора, цхьа беркате баккхий нах бара вай хӀетахь. Цара хаза хьехамаш бора. И телефонаш хуучара йийцина ю. Кхечу дуьненан йисте къамелаш а деш, хӀуманаш хир ю, биъ пен тешаме хир бац, ладоьгӀуш хир бу бохуш, дукха дархаш дийца а дара уьш. Ларвала веза зама, тешам боцуш, вайна тӀехь берш болх бу, вай мел хӀуъа дийчи а, вай галдаха маситта агӀонаш ю лелош. Вовшийн барт дика бара-кх, ладегӀчи а, Дала мукъалахь, вай кегий нах иштта вон бац, Дала мукъалахь. Делахь, жимма иштта вовшийн олуш нисбеш, хӀума хилча вай дӀанисдала дӀагӀур ду-кх вай, Дала мукъалахь. ВаллахӀи, вай вон Ӏаш ма дац вайна хиъчхьана. Нохчийн доьзал кхетош-кхиоран агӀо денна хедаш а йоцуш, хаддаза дӀадуьйцуш, дӀагойтуш хилла ду. Цуьнан дагалацар дуьзна лелийна ду халкъалахь. Къоман фольклорна тӀехь хьахийна хаало, мел маьӀне дуьйла дас-нанас беран кханенан кечдар. Цо билгалдоккхура тӀейогӀучу ханна цунах хӀун хир. Еккъа могушалла Ӏалашъярний, юург латторний, Ӏилма даларний тӀехь сецна а доцуш, беран къинхьегам марздеш, Ӏаламчуьра юкъаметтиг ларъян а Ӏамош, нахаца ваза а хууш, юкъараллехь лело деза гӀиллакх, сица, оьзда хилар, нахана шех бала ца бар, шех сингаттам ца баккхар, иштта кхидӀа а хаддаза юкъараллин дахаран Ӏедал хилла лаьттина бу дас-нанас доьзална луш болу кхетам. Цундела мел бӀешерашна дӀаэхарх, дайша лелийначу тӀехь вай дӀадолхахь, дуккха а аттаче дер ду доьзалан низамехь латтабен гӀуллакх. Амма и гӀуллакх емал дан хьовсахь, хиндерг башха гена дац.